Sağlıklı olmaya doğru gittiğimizi gösteren belirtilerden biri Profesör Saracoğlu'yla ruh ve beden sağlığı devam ediyor. Sıra geldi bronşitle ilgili kürümüze. Çok yoğun istek geliyor bu konuda. Herhalde kendimizi koruyamıyoruz. Hocam isterseniz kürünü tarif edelim, ardından konuşacaklarımız Buyurun var. efendim. Evet, bir tutam hatmi çiçeğini hemen Kübra yapacak. Bir bardak sütün içine koyup 6 dakika bekletiyoruz değil mi hocam? Evet. 6 dakika bekletiyoruz ve Çok olmasın süt onun yarısı kadar Yarısı dahi kadar. olabilir. Evet. hocam sabah kahvaltıdan yarım saat önce, akşam da yemekten yarım saat önce içiyoruz. Bir not düşmüşsünüz hocam. 3 yaşını doldurmuş çocuklar bunu kullanabilir. Sakınca yok demişsiniz Evet. değil mi? Hocam bronşit neden olur? Şimdi işte bu mesela geniz akıntısı oluyor. Evet. Faranjiti var. Bu geniz akıntısı akciğerlere iniyor ve bronşit, bronşların iltihaplanması ve başlıyor öksürük. O balgamı dışarı atması gerekiyor. Bu tabii ki sekresyonu, balgam üretimini durduruyor ve dolayısıyla da ne yapıyor? Öksürük durmuş oluyor. Böyle bir nimet. At bakayım kızım, içine kaç tane atacaksın? Şöyle bir göreyim. Tamam. İlave, biraz daha, biraz daha. Tamam. Yeter mi Bir hocam? tane daha. Kaşıkla da karıştır onu. Bu arada hatminin rengi de doğru mu hocam? Evet, gayet güzel bir ürün bu. Aferin. Kübra kızımız öğrendi bu işi. Yani Sütü reflüde de kullanıyoruz değil mi hocam? evet, 2 yudum reflüde mide yanması, yemek borusu yanması şikayetiniz var mı? Ama sıcak değil. O normal, Ilık. dolaptan çıkardığınız gibi 2 yudum lık lık. Bir dakika sonra bak o yanma geçiyor.